O trude doude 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 gadi du! N'on ket evit anduriñ an dud a gas kemennadennoù zo war an internet. Sellit! Artest. Ah, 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 dal! Ar santezed a vez displeget ganeoc'h a zo atav merzherezed. N'eus hini bet anezho a vefe burzhuderezed? Eh, n'em eus ket komzet deoc'h diwar-benn Santez Aoda c'hoazh. Aze ho po kochoù korriganezed 'hat, tout ar pezh ho peus ezhomm. Ur wech e oa, hag ur wech ne oa ket, ur plac'hig evurus e ti he zud, roueed Leon. Bevañ a raent e kastell Tremazan. Un deiz e varvas ar vamm. Hag an tad, Golan, a zimezas en-dro. Gant ur gwir Gwall ziaes e teuas buhez Aoda da vezañ. Hag hini he breur, Gurgi? Bon, Gurgi ne chomas ket da straniñ, met Aoda a c'houzañvas div wech muioc'h neuze. Al loen gagn en doa lakaet anezhi d'ober labour ar vevelien a oa bet skarzhet ganti ouzhpenn. Neta, skota, renkañ servij, mont da gerc'hat dour er puñs hag un deiz bennak e oa deuet poent degemer an danvez-priedoù. Ya, merc'h ur roue e oa-hi memestra, pezh zo. Al loudourenn-se a zivroas anezhi en un ti-feurm da virout outi a zimeziñ un deiz bennak. Ha setu Gurgi deuet bras, o tistreiñ hag o c'houlenn war e lerc'h. E pelec'h eta emañ Aoda? Al lez-vamm, o soñjal edo ur pitiod ouzhpenn, a gontas loustoni diwar he fenn. Al lorgnez-se zo bet kaset pelloc'h, gna-gna-gna gant an diaoul, ha me 'oar-me. Gurgi ne oa ket drochik ar pardon, a gredas koulskoude, az eas war e lerc'h hag e kavas anezhi. Aoda a dapas aon, ha Gurgi, o kavout an dra-se iskis, a zibennas anezhi, raktal. Oh, ha bremañ e klevan ac'hanoc'h haters daonet Hag ar burzhudoù neuze? Ma, selaouit, Gurgi, o verzout en doa lac'het e c'hoar, a youc'has e c'hlac'har. Petra am eus graet? Hag a yeas da welet e dad. Ha dres d'ar mare-se en em gavas Aoda er palez, he fenn dindan he brec'h. Burzhud. Hag hi da adlakaat he fenn war he divskoaz. Burzhud en-dro. Hag al lez-vamm. Ul luc'hedenn a gouezhas warni hag a lakaas anezhi da darzhal. Ha! Evit gwir n'anavezan ket kalz a sent gouest d'ober kemend-all. Ale, soñjomp ervat.